الحمد لله رب العالمين يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وأدوا ما أوجب الله عليكم في أموالكم التي رزقكم الله إياها، فقد أخرجكم الله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا ولا تملكون لأنفسكم نفعا ولا ضرا، ثم يسر الله لكم الرزق وأعطاكم ما ليس في حسابكم، والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون، فأدوا زكاة أموالكم شكرا لله تعالى. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أبي على فوكاتنك ولمن كعلى بركة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله تنبى عليه رب العالمين ذاب بلا ممسد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك، يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبى عليه دافب بلا ممسد ألمي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ألمي بيجرسك فرماي نمام ياجا ويقدر نيغا كرو ماما كاجليا ماما نمام ياجا. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. على دي كبار يامبناك جوني أن يبو جوالا فانا مينغا كان تشومنا أيو كتي ni man yi kuma koro ye andi la ka ɲɛfɔ min ta korona kɔrɔ tɛ ko i ku ka ko ala ye, min ta fɛrɛla kɔrɔ tɛ k'i ku ka di ala ye. kella nka a jara ala ye a y'a ko cogo in de la. ala b'an bɛɛ cogoya dɔn, a b'an bɛɛ kibaruya dɔn. o de y'a to tuma dɔw la ka di adamadenw ye k'u ka kɛ cogo dɔ la, ala b'a kɛ cogo wɛrɛ la minnu tɛ kelen ye. kadaka ko ala de famai akibaru yambe naka jongi anyebula ambi sheria wa alaka kilibandi yaka wahdahu ala kilidu la sharika lahu farangate ala lasrashif la fi zatihi wala fi asma'ihi wala fi sifatihi farangante ala la ayre dhatula ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فوي تكومي على رجو مني مسادو مني من دافع مني تكلي يلي مسادو أكا يلي ندافع يلي تكلي. والدي شكو بلا فرنغانت على لا أي رداتو لا فرنغانت على لا في أسمائه أتغولا
to munum bi fo ala la no to nyon yira dave mina woni ala tay de kile u bena nyon ma fo chugo damadila mangutu munum bi fo ala la no nyon fora dave na woni ala ta fo chugo de bena nyon ma no te kile ala kile ndo aka kobela kana bi shiriya wa ala ka kilibadiyak shiriya kurokuro له الملك مريتين وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير الله تعالى دي سمسي كوبكلك وكوكا شيريا كروكرويا على كراكا تشينيا صلى الله عليه واله وسلم ككشن ما تشامين على فاكو جيد على كراكا انا سمو انا كصحابه اني ما سنكتو انو فيتشينغا فكتاسي القيامه سنسي وكو أن يويل دكا مقربلا نداء التقوى على يسرى يويل دكا وكتب بالدمني فويتيني نوتي اتقوا الله في أنفسكم وفي أهليكم وفي أعمالكم وفي معاملاتكم أي سرى علي أي ركونا أي سرى علي أكدم يولا أي سرى علي أكد نفرولا أكد سرى علي أكد بارنو يولا تقوى الله على يسرى akoto beski bodeka no tei fuiti dakurunya kile akuma folika no akuma yere manja nga akuma kono kadunde akono ferebede bo ngoti ko ma chama ngambe kuta ajeto unad anjama ban shibushi ko ala kirere ko sallallahu alaihi wasallam ko attaqwa ha huna ko ala yesna be tsundila nga angana yine ko fe no sabatira duskuna farkulo bo jajra farkulo bo kewale de bara ni ala isranya sabatira ma min duskuna i farkulo ka ko keta bo jira o bo bangi kena ka mgawi tiendo mgaw te duskun kono kodo nga dade duskun chimuri wa farkulo ka baraw ode duskun ba ya maruni mi kadaka duskun de ya maru kelai amba ina ala fa kan jidi ala yasraina ada wade be fon fenge aslama ya tola ina ala chela israila ina ala yasraina taala fuiti opana mi yon wele kana ala yasraina ma we akma damne kadaka ashit sigaje note alam minaka sikrata lidu alam min be joda mina ayi fuiti ko joda fani alati opana kakan jonka sra alaye ala yasranya chena ala yasranya haqiqala oko ay kuma jume ntola ala hakemunu wajibi akana fulula ni wati nunu no akili jigi khutuba o damadu yado jaga koni ndo khutuba ke ko folo koni akira ya shin chama فلكل مقام مقال واتب يربنا كمدو واتبنا كمدو اسلامي باربدو بي اولو يكما ونكما وينا مسرا امبيو حكلي جي على جغاي او بارو دوي جغاي حكي علي حكي من واجبيا نفلتو كان نفللا علي نفلو كالفا ما او مالا ay hake do wajibi yala o de to ko az-zakat jaga islamay jose undo nga jose mindu ala reka dali chugola jose afro bayande ni nga dama kenya bela jose a wajibi yambe ma façon do de kani ma mingar sige donana ikayo mo qawla no ye ala no ya ke mamnuma ango kuma damnena alay hakemun wajibiya aka na fulula ay o hakewbo note ali di alay alami annaka bondayana ka ambo ambaw debela qur'an de be kuma yim fode den nitede ko ala di ambo ambaw debela anga foti
ambe da maka kaula ka sura anti fuido la ta'lamuna shay'a ولا تملكون لأنفسكم نفعا ولا ضرا أتي النفع مرة أيري أتي تورو مرة أيري كمين أدمنا نكون دالي نكون دالي من دو على دكا كنا دال دو ده جون ده أنجا على بكا جو كنا دال تكو من غداي ندي مانين جيوا ندي مانين جيوا ندي مانين ديموا ولا حرج فعال لما يريد يفعل ما يشاء لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ترى تفوقوني بدغا علي لا على دي فماي مين غداي ابو ديك ودا تو يعني جونكا توكا جورو درون ولي كفجونو كولا على ويل درون كو كاي ماجكو من على كاكتي يتسري دغو دي في wawde joda ka bu koyna note akadi ala e cugo mina kona baketi hallo majja jimashi wama tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin fuit sika ja'uni ko be ke fi hada al-kawn fuina ala sona minga ke ni min keli bena ama du ko koka no tatike bara angan jando oyorola anga hakili to ula adama de bi cesri duwa fe nga adama de ti impliqué ala kabara la o de fiye bi ni kan jaman soro o da to do bu yere malasa ko hali ala yere ya fata o mana eni ala ka kan subhana ala yemi voye kango fo ala yemi voye psiko fo kella ala de ya anna dugu kolo koka ka ambo ambo debela innakum matafidun wala tamlikuna li anfusikum naf'an wala darra itinna fa mara ire itoro mara ire وقريد نفا imana me nyena fulutiki imana me nyeni wati do temena angilingile bela ita do wari yere mi ite na fulu yere shido iti yere to don iti jamu do iti boyoro don itika fuike nimbe fokun ejme yana ka fika jagabo nimbe de fokun e ko ifle tuko mina bi eta foitola obe ala e mingede wa hineni na damadi afon sirera ima damadi ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم كفنا على أن أمر لنقول أتوينا عند فندق عندنا قرسك مغوي كوسون كباير يرو وما بكم من نعمة فمن الله أرنا نسوني كذا ما دوبلا كفير دي مغوما ومسكني ميري ما ليس في حسابكم alhamdulillah kari mai voyo mo do waren da kuma ba makoya ba ta man sai kuma ta menaka tente aha ba ta man na kuma ere ko na atla niye ni hake sorodron o yikele kan na fulu soro foito o som sanve ere kan da talawdu gabbi yo nyon jama marada wa a'taakum ma laysa fi hisabikum ka ason son tukula ayrak maskini mi mama yen na fulu mara ni jengono ya achuni ka de koy ikmba ka ka nyina anyebi soro wa nyet soro ito dongoy da to ba wono ba fatu ko na fulu idnay ada dnabi chwa da made kan na fulu idnay de kuna kuma indamne na ni kuna dali ngonga kuna dali mbike ka bo ala de yoro kada ka ambina kutibasu ki ala ka kumana كم يطبع على كمان على يدين ما يفو قرآن النصلا أقول والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون أقولنا تعالى الدون الله أكبر
ako ale ala inde min be ke ga ko fo ay ala ya ala kiram min ala min ye muhammadu ci amma sallallahu alayhi wasallam ala min ye kaba kolo dlo ala min ye dugu kolo feze ko o ala inde huwa alladhi akhrajakum alade awbo ambe de ben nakoy nen nite koy ala de pumakado alade awbo min butuni ummahatikum abaw debela la ta'lamuna shay'a akunde foy don kuma o de ato imana adama de ka dishi goshi kwa ba ala kalundiya wali kwa ba ala ko kalundiya abaki ka ala kalundiya ni fende ala yere a sommina o de ato ala ko qutila al-insanu ma akfara eka kuma in to kala kataba adama de ka kafiri ala maka ala kalundiya ko adama din kafiri tachina ma akfara من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره إيه كاكيتا دوبن نونا كوميونيتي انترناشونال كاكيتا دوبن نونا ما ورسين بن نونا onimmi ala fitrwaliya nimbekele ko fedu ko adama den kafiri tachina femba ya fitrwaliya dai adama de tay مثلا يجاكو كوندي ماميما نو كيرا نفلوتكي اوني دي دالاما غاني غدرو وشناكا كوم سيرا ويلكا شيغا وردوما وكي دي دوكا سولا ايكا امونه لا جباني نيا كوميري كتا فاو فايتا فا كاري كان نغننا امونه بويا كوي مني كو ميمبا بولو سوبو يني وما بكم من نعمه فمن الله mana ni yaye jonka kafiriya alama akaba ko yoro de ni hali doniya min fili labbi munu ni technologie doniya yu fili alama munu ni médecine doniya yu fili alama munu ni science doniya yu fili alama o doni yere ala ka doni dilende ala bi naka bu ibadebe la domina ikinde foydon la ta'lamuna shay'a eta don science mi odo ita hali badon ita hali fadon hali ere itodon wanzande anga fo yote ne na ama fo eta fam e bina ko kuma ko ni jaga ko be nyoyen sraga parce que dit ma kafiriya ala ma kwata ala ka hakeke abede ko ne ani neta mana ka jirila ere ala tay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fo fem bi bulu ka demne donya wala kana senna fuluma foma abe ala ka kay ika kelen fo itala ito anga domaine amana fo chugo ko kar sabi medicine don amano don chugo ni fawli la utabla ka ma fura kebli utaka kuma mine ka baraka na o e kala nasra be ni fawli la e konna e se be bwala munu nga kena ulu ba to yana bo ko pana ala ba anna domina la ta'lamuna shay'a akunde fuy donwi ay anna minge wa ja'ala lakumus sam'a ay meni tluf la di ama wal absara كينا يلي دي أما والأفئدة دسكونكا كودون دسكونكا فاميا كو فراكا فيني فهمونو يتنو imana maye sugu jola ngoni vendama do de dafame niye maye dubai taka segila ngoni vendama do dafame avion tugu be fatota ni sigile bitigi kono bitigi fale kono ko ne tado ni vendama do de dafale o ko ala duye nundi ama mungama ni ko to nyina bo so buye nuye la'allakum tashkurun mungo sana ala barkada bana ango de la sa ngona fulo jaga boli na fulo ya ala kan nema ya madi bema ye nyana ma fle na fulo tigi man chaw bana ay no yaninga o munuma aya kan na fulo jaga bo barkada kama alai barkada da madido ala duye layduta la in shakartum la azidannakum na yam barkada funga jidide funga do de farak o de ala kale kay na yam barkada drombe do farak o barkada wajibi la man na fulo la o de jagay ya don bato aslama ya bato la basra afarda be to min gannedo mustahabu na sunna o be jaga na fulo farda folo o jagay
angana yo mala sade ni etlonge ke jaga kula imana ke ma bulula bla lenye chugo chugo imana ke fonsire chugo chugo jaga ko kofe ati na fade anga njandola de ni etlonge ke jaga kula ni jaga ko yebebe ode na fulo fardai ni etlonge kula ireka plaisir u ireka togoyini sonu ireka jakuya masebeo olu tsika jaga wo fade ma do be ko ku bolola blabe nga sa mana yelema nyeshitu ka jaga kula mana anga na fulu ngunu jaga bo ta'atan lillah wa shukran lah ala ka kuma kan labatuli kama ana barka dali kama awa kuma be konnu na de kuma bala ne afwa ngo kuma bakuruba damadu ta andilla ka do fo akiri do wlaya nga o tabbitai an yon hakili jigi damade ko jaga bokma sira o de akuma nyebla de ni ka fo ko jaga bokma sira o yanga jamana lada ko ma reke meka farafin sa yela ma kalu folay ko kan note jaga ka hawlu e ka na folo sira ni so ma ka hawlu kera ka be kalu mi ma wajibi te ko ni kalu te ko jaga tiga bo ango fana foka faraka o koraydi e ka na folo sira jaga bo ma domina ya do na folo mana se jaga hakema no ni sobu o yoroni be ati fo kika giringa jaga bo ni sa yela mana ni sobu ka mamina o pana ni sobu soro domina o san yela ma o de ka jaga nga ni yere kalu do choisi sa ka bo ka kon abokmanye wala samba fe ka din kalu inkerengere ka to nga jaga bola wal ma bla san damnena o de jate tline do mbulu wala sangana akanna firiki mbulu ona nyona o ya to ni wati insira ambe yon akili jaga kula amma atafasilu tawsa akiri nyemsen adama de ni fe on fe ni ala ya fardai ka kan ni ka nyedon kutuba kilenci ko benye fo fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun ni ya raju sula men yitili so fli baso ni wati nuna jaga ko kuma kacha dodda masi doma dodda bisuma o ere kon nafli me oro dola la ma shi dama suma ire be wuli bito nyini ngalike anga njandola o nga anga fardanu jaga islamaya jose undoy alay kuma do foya kele kana fakati fo o yidme jangu kerengere ma jaga ni ala du na fakati fo yoro minga gela be o jaga ako suratul baqara kono ya ayyuhalladhina amanu أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون ومؤمنون أوكي ألا بكم السبب ببنيش مؤمنون دبا وأؤمن لمن يرى أين فكاتك كبو فينا يغر سكمنا فلتك منا قال يغر سكمنا ne damba la kumi mi bulu ka bora ala de yoro ala yi hakeni min yina na ita ala jawla kana ko ay ala ya gar sige min ay nafakati ke kabala nu ya fi sa ni nafakati forodron farda ya ala jagadi nafakati la farda ma wi jagai islamé bi mo ya wore fon fengi kan fulula jaga de ba besanve jaga de foloy farday creo de fo joti rasulunya ala la ni fuyi min ga da ala katima ka fardak ay da kutiba wana ala ko kutiki sagu ke kafsha walin mange ko kuma na ay aka na fuluna fakati yani dodo kana la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a am vle fon fena shite sina udu war barate sina baraji soro barate sina ndiri kariya te fuyi yela ولا شفاعة سورة الدو يرفنت سكا كيه نيتا دميولا سورة الدو دي فنيه نيتا دميولا فما تنفعهم شفاعة الشافعين ما دو بي سورة الدو نتسكو سورة الدو ما كا سورة الدو نفع ولي دو بي نين إنو من بولا لا هرم ماشي autorisé لنده أكاد دادو كنغم مانا عليك ما كنجاني بمي كو فترون ولي وكافرون ودو دي ركندو ينوي ما من بخل يرفوك تبخل يجغد مكة قلوا دي يرفندون يا رب على كنايولا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه
إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما آية فلنا من كيكا وكما الدفع أن آية فلنا بومي ينفي ألا يويل بلك يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ويا مؤمنون أكنا تو أكنا فلوك أسقولا أكنا تو أديونغا أسقولا كبو على كوما كبو على كسمة مكرويدي كبو على كوما كما يكونوا فرليدو كنا تو نفلوني ديمبا كي أسقولا كبو على كوبارما نتكافو أذكار من بكسيلي كوفي والما سوما نينتلا سيلا ميورديك لعل يباسرو ما بوكي أبو تشامانجنغا بين كنغر دكاين كنو كذاك على كونيميا كي بولغولم بورا كما يكونوا فريمبي أكرويدي ما كان توني فين فلامي ناكرا صوبي كما تشامانزي كنغوما فين فلامي ما تشامانزي كنغوما ده يبقى ما تشامانا أنشامانا غنا مولا بي ni dengo boala tobide ara don ya dalere kon ma litala kaba nga be de be kashila ndunga avenir onge na fulu nyinini o ma taman sugula asrole ko ay mo sugula ne kon ma nema koy nema boda iblida illa man rahimallah fanda mimbe na fulu nyinina na fulu nyini kembe ko ka ala ko becien o sebe be do be na fulu nyinima awa miya soroka bana hakila ko lafiyara ko bana inye shala kuma tayre to bulo ka ala ko bara fuike daranga na politiki fa babbe makayo illa man rahimallahu minhum ni ala ko bara fo bulo dara bu kame no bo vraiment kadini de me tanti ere nye bonga baraina e may wolola ni baraina en baraina garata dojmei e mo gote ala laika ni baraina إما قلت على كدمنا إدل لكم من جماعة إكتشارو ما نجمع نتعفمو هكلي ما تعفمو كني إيرد بافك جرام غولا كوالا كوتشي بلو دالا يبافك ودفوي دالا تانتي بلو كنا بسرلا تانتي بلو كنا واجل لمه تانتي بلو كقرآن كلا نكو كم نجيبس كا إيسولا نكو يلي على كبارين فنتي كودوا muna ita fara ka ko keta ka priorité di ama ayreka isugula ikasika balika yenema bara do maka fo kika qur'ane kala yo bali ka fo kika nafla seli yo bali ka fo kika mislata yo bali misri kono minute duru minute temps fabi ni ka wuli dawla hal dem tani jamam bana hiji ma fa ya kulu tsika buka bara dal ado balaka sati bara in continuera ko fa onge mate kunu se kuma do shaka de ambebe kunu ambeka yena ma kunu imbe jika mata belan kuma do de ni yere malasa e am fe akilla ngalo e ni nete e kuma do temene be ya هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا دون ده من هل عن فآدم يركن دي جينا دائما ناس ركوب كذا يبتا يأكل يديو شو يدو ينفع أكل يديو نيم سوفاري كيا مو أكوب كونتيني كفاية مو كوني كونتيني تدي أتكون جاي نانشي كفاتولي وكمان كوبي بلوك ما منا يجسر نيبسك ميجا على كولا يكوكه وبيروليتي دي على كود ما بيه ما ينكروا لا تلهكم أموالكم نفلون منو كانوا بعدم ديلا كتمه ينما فين شامعا هو كان أتوا نفلو كاسولا ولا أولادكم أنا ديم ما لا آدم نفلو فتنة كبودة آدم نفلو لا كذاك دو بحالو دي دو كان نفلو كونغرو أوكي دو بيجهالو دي دو كوك كسيك نفلو بقولي سرو كوكمان أتوا نفلو كاسولا ديم كاسولا عن ذكر الله كبو عليكم ومن يفعل ذلك كن ميو كدو فأولئك هم الخاسرون كل دي ما بقول لهم خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين ننجين ده أنا كورا لباي نتكا ورايو أنا يوم كلا نفك أنا تا
يعني سيدي دار لا بداية لكل نبأ مستقر كبار بنا دار جيت توي قلت لك يورني يبيت لين كي بتا دو بنا بكم يكون دي اما ما بات منو ما يانغام بات منو ما بو من كفس على رد دافتوي الانبياء والرسل الاغنياء الاثرياء الملوك الجبابره ان منا جمنا ما اتما دي كونا او نيا بتا توترا بروي وان روتا تو دي بتو بروي دو دولا فني بسيكا مينغي قبل ايرنيا وكي قبل ايرنيا كان يرا ملاسا ebe kega place mi nyini munu ntemena wala do dali do kaburu kono ya sange mejuli ere balaka joro mi nyini ni masama folo ebe kega na folo hake mi nyini ni masama folo ma munu yo nywana chama fara nyonga din ko ko kaya ni usakuma mena foite uno foite ble nu kabarute ngo tariku la itakala bi hali to bu bala ko sheria ko ma do kunte medam balaka ko ko halam flewro mina ما كان نفلو ما ساتا حكم فلو حلان فلورو من البي ني جين فلو بيا فوكو نفلو من مين هناك تم بكا كو اوتي من تمنا مالي كورن فلا فيا تاي كتا باسو كالا كاني كو اكني سانو حكم من فرانيونغا كو ما شيت دو كولو كو كا حالي ان فلورو من البي جاتي مننا تو بوكا جاتي مننا ما فوكا ما دليكا كده جاتي مي كو كا نفلو نيومبه ما كنا فلو كاي كتا لا جا دومبه مني amodon be min aka so be min adun mangoro mun ngewdu be min ay min blanya taro de soroy na soros akui min la sabani wada ma de yitay wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura manako kanatu na foloki sugula kanatu idongi sugula ala sorola ka welida ay folomi fo siza ayo nywana wada وأنفقوا مما رزقناكم أين فكاتك يعني دونانا ما بنا منكش بنا منكش من نفع هل لك نعنا فلو جقبو هل لك نصر كاتبو هل لك نعا تيجي نعكما تيجيا هل لك نفران مانجلا وكا يا دون أدم أدي ناكا كنا فوي تالا أنجامان فليتي فوي نجليجي كتم بارن ماكا nga adon ko ni qur'an fleni ala kreka di so fle batte mone foy no fe isa to ni baran mate wallahi alladhi la ilaha ghayru ati ya da am fe fleni ikakene idale mana mili bi himide e ka dem son fle e ka nga dimba fle e ka nga na flo fle na fura mbaki ko donna o de adama de mi ini fe munun dilla adama de asrafe inna fa fe on srafe inu lu farali ka bonyona anda fle ko de hami ko ya والله كبسكر من النولو بتنويلا وجاءت سكرة الموت بالحق أدم دي بمونه فلو من كشي سيق منا وبارن ما مونه أنفلكو من نجليجي إلا من رحم الله وكبركم نبتي ولا هركنا كنبتي هل تسمكن نبتي على كنا يا مغولا لا هركنا كيبا مغول يا ليتني قدمت لحياتي يا حسرة على ما فرطت في جنب الله ta qur'an fle joni sa to ko ne diu ne de ta to fle kan diu ni muso to ala ne ka bitigi be jonda hali ka soro kuma matika tigi la ita bada kabi bana mana gele ba soro anyine na febbe ko kuma na anhu me minga ayo joro de an fle mi na beta to do ka bwala wati kuru ni ngodo wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur mana ni wati abi yo hakili jigin barabam mun dolan islam ay jo sun dodo oye na folo tiku ko hakili jigi ku kana folo jakabo wala da korobe ben ni sobu nyefo no ye na folo mana si hakaj mi ma jaga ka ngabo akanga di mo jume uma akila dasira ni ndo ma yakakoro anda masi mima alhamdulillah ni wala daw besina ni wati ni na fa befe ni ma fam ni ma mimme wala dala ere alay no ya kima ni kaslama jo se ndo de wuli kata don bo win fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun oko kayina ala fe kunu ya ashurai oye islam sa yele mani dumba minna ba kliji sa yele mana allo asuro kabni kalo telefolo sa yele mana dumba no kiya ashurai kunu bayina ala fe san kura minan do ne fla kono ala ka ke here sa ay anga jamana ala ka baski do akono ala ka here do akono fitne ko mun be sina ya rabbi ala ku duma ala ka boda kai ala ka andlo magiye anga jamana ya rabbi ala ka barka do ala
bembeni fitne mun banga jamana no fe ya rabbi alaka jamana do ñini ba jugu kolo dibila alaka mbalo aslamaka alaka amfatu limaniyaka alaka labangu mandi ama alaka ni jien fara chukoyi sanji so hera ma alaka di ama san hera ma alaka di ama balo hera ma alaka no ya ay alaka dushi kalfa ana اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله